hatio CBSE Boardni remchinwi amjokmungni bwthai phunukjagwi mano taklai bisuo hakotor gwnangwi rasai chijar rungsrungnai rok amjokmungo ajukha tabuk salsimino nasinglaijaak. CBSE ni ulo tabuk hinke CBSE Boardni remchinwi amjokmungni bwthai phunuknani tongkho rasai chijar amjokmungo achuknai rok bwthai nasinglaijaak. Salmari saklaijagyaku tabuk sakjora khaklaijaka o talni ulnwi hatio rijaknai hwnwi srapsa rungsrungnai rok tai ma phasong website o habai nailekha khursathai klaio tabuk hasteo dolini simi kami kusuno CBSE Boardni rungsrungnai rok kwbang kokno tongo. Bureau Report News Rob